Tama, Mama. Oh, Tama. Tama. Oh, Tama yang salok kali awak tu. Eh. Yo, tak takana namo lo ko lah, ekstrim dulu. Hei! Oh, iyo, kawan. Eh, kawan, kawan, kawan. Sehat, kawan. Badan sayo agak langsing saketek. Kawan, ba? Weh, awak lai. Mulai iko yo, kawan, lah. Lai masih jo si Anu jo, kawan, lah. Si Anu sia ko? Itu ah, si Via. Lai takana, kawan, lah. Eh, itu masa lalu tu mah, kawan. Masa lalu tu bialah balalu. Ah, iyolah, kawan. Eh, kawan, lengek leh. Waktu SMA makan palai, wak. Oh, iyo, iyo. Waktu pai jalan ka Mande tu. Palai sia tu, kawan? Palai Ama tu nang Ama lengek leh. Oh, iyo, iyo, lai takana, kawan. Taragak lah makan, kawan, lah. Pai situ lah, kawan, mambueknyo. Jadi, kini juo ko? Iyo, kawan, lah. Taragak bana-bana, kawan, lah. Awak pai ka maraton den lek ko? Dondan, kawan, tondan di rumah, kawan, lah. Ya, kawan, lah. Iyo, pai lah, kawan, lah. Hai, Honda abang pakai ya? Ma, yang ni ado Honda, Ma. Baiklah. Yes, baiklah, ya. Baiklah. Nah, berangkat. Assalamualaikum. Salam. Mama Din. Santai, bro. Mama di pasa. Eh, pasa. Ha. Din pandai palai nak. Lai, nyo baa tu? Tolong bain ciek eh. Untuak kawan den ah. Oke, tapi wani piro? Jadi, den bali pakai data ko. Main Instagram selesai. Tu iyo tu. Bana palai ya. Mancaliak imbau urang surang eh. Ah, ancak si Prilly, kan nyo mintak makan-makan jo patang tu. Ha, ancak juo mah, beko singgan ai nyo lai kan. Halo, Mak. Wah, iyo dah rami kini di rumah kawan, Mak. Hah? Pulang? Nah, beko lah, Mak, santai, Mak. Nah, iyolah, iyolah, Mak. Waalaikumsalam. Dami, Dami. Pulang lah. Ama makai Honda. Pulanglah abang dulu. Ma ya, Tami pai jo Yani tadi mah. Iyolah. Ah, tapi beko siang kan balai kau mah. Aman tu. Kawan, nak pulang dia, kawan. Eh, yo, lelo ah. Ya, kawan.